Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle dün video atamadığım için hepinizden özür diliyorum. Aslında video atmaya çalışmıştım ama video uzun geldiği için yollayamamıştım. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine bir boraks slime yapacağız. Neyse malzemelerimi sayayım. Bir kaşık, bir kap, tuz ve Pantene şampuan. Herhangi bir şampuan da olabilir, yani markası fark etmiyor arkadaşlar. Ama Blendax varsa evde Blendax'ta yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü ben denedim. Sadece Blendax'ta olmuyor. Ben önceden sıkmıştım şampuanımı. Şimdi birazcık tuz ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, tuzumu da ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, sanki toplanıyor. Şöyle şu şekilde size göstereyim ben. Şöyle. Bakın, yani çok akışkan. Güzel yani. Bir boraks tutkası slime'a göre gayet iyi. Şimdi arkadaşlar, buzdolabının hangi kısmında bekleteceksiniz? Üst kısmında, buzluk kısmında mı? Yoksa alt kısmında mı? Alt kısmında bekletecekseniz 30-35 dakika bekletmeniz gerekecek. Ama üst kısmında bekletecekseniz 5 dakikaya geçmemeli. Çünkü slime donabiliyor arkadaşlar. O yüzden size uyarayım yani ben. Ondan sonra ne tarafta bekleteceğimizi niye söylemiyorsun falan demeyin. O yüzden yani. Tamam, ben bunu iyice bir karıştırayım. Arkadaşlar, ben bunu karıştırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu slime'ı güzelce karıştırdım. Şimdi bunu bir 5 dakika ben buzluğun üst kısmında bekleteceğim. Tabii siz alt kısmında bekletebilirsiniz, zaten söylemiştim. Ben hemen bunu 5 dakika kadar bekletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu bir 5 dakika beklettim. Şimdi birazcık karıştırıp elime dokunacağım. Bakalım elimize yapışacak mı? Tamam. Şimdi bakabiliriz. Bir dakika. Buzluğum kapağı açık kalmış. Şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdi buna dokunuyorum. Yapışma yok, gördüğünüz gibi. Hatta şöyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin önünüze de dokundum. Yapışma yok. Ama elinize almak için buzlukta isterseniz birazcık daha bekletin, ama ben tavsiye etmem. O yüzden alt kısımda bekletmeniz daha iyi olur. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve istek videolarınızı da çekmemi istiyorsanız videolarıma like atmayı ve mesajların olduğu kısma istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videolarıma like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.